Hello, Laurie. Helo, bore da. Bore da, bore da. Rwan, da ni'n yn siop Cwlwm. Mae siop Cwlwm yn siop Gymraeg yn Croeso Swart. Ydy. Ydy siop Cwlwm yr unig siop Gymraeg yn Lloegr? Hyd y gwyddon ni, Yeah. ni di'r unig siop Gymraeg yn Lloegr. Da ni'n gwybod am rhywun siop Gymraeg, fel siop Gymraeg traddodiadol fel sy'n gwerthu llyfrau, cardiau, anrhegion. Da ni'n gwybod am rhywun arall. So fel mae yna cwmni cwrw yn dweud, probably the only Welsh shop in England. Okay. Fedri di y dwy y wythau rago am siop Cwlwm gan gynnwys ei hanes hi? Wrth gwrs, ddar y siop Cwlwm gael ei gychwyn gen fi a mam nôl yn 2010. Felly, da ni'n dathlu 14 o flynyddoedd eleni, diwedd y mis yma. A'r rheswm ddar ni cychwyn siop Cwlwm oedd bod Cymru Cymraeg yr ardal yn dod i siopa yn Chrysoswallt ar gyfer pob peth, bwyd, sgidiau, dillad, deintydd, beth bynnag, ond methu prynu nwyddau Cymraeg. Felly oedd na siop Pwylaidd yn Chrysoswallt ar yr adeg yn gwerthu bwyd Pwylaidd. A'r syniad geth fi a mam oedd, os oes na lleiafrif ieithyddol, siaradwyr Pwyleg, efo siop, beth am trio siop i siaradwyr Cymraeg. Ac ddar ni cychwyn yn y farchnad, mae Chrysoswallt yn enwog fel tre farchnad hanesyddol. Felly oedd o'n teimlo'n gywir ac oedd o'n llai o risg i ni fel busnes newydd mynd i'r farchnad yn hytrach na stryd fawr. Ac the rest is history fel maen nhw'n dweud. Da ni dal yma, da ni wedi symud o'r farchnad. Be ddigwyddodd, oedden ni wastad yn gwerthu ar-lein, ond yn ystod Covid, ddaru'r holl gwerthydd symud ar-lein, a pan ddaru pethau rheolau llacio ar ôl, ar y rheolau llacio chydig, oedd y gwerthiant ar-lein dal yn uchel iawn. So oedden ni sylweddoli bod angen fwy o le arno ni i pacio'r archebion, a wedyn ddaru ni dechrau edrych am siop ar y stryd fawr, a dyma lle da ni'n eistedd heddiw. Ddaru ni treulio lot o amser yn edrych am y siop gywir, a ddaru ni symud i'r siop yma, sy'n ar stryd y Beili, sy'n agos at y farchnad, ym mis Hydref 2022. Laurie, ga i ofyn i ti dweud rhywbeth am cefndir yma? Wrth gwrs, ie. Da ni tu allan i Gapel Seion, sef un o'r 2 gapel Cymraeg sydd ar agor yn Chrysoswallt ar hyn o bryd. Erbyn heddiw, mae Capel Seion a Chapel Horeb yn undebol ac yn addoli ar y cyd. Felly dyma Capel Seion sydd ddim yn bell o'r parc yng nghanol Chrysoswallt. Laurie, ges ti dy enni di yn Croeso Swart? Do, ges i fy ngeni yn Chrysoswallt. Mae'r ysbyty wedi cael erbyn hyn, ond Chrysoswallt oedd yr ysbyty agosaf. Ges i fy magu ym Mhen y Bont Fawr yn Nyffryn Tanat, sydd yw hanner awr i ffwrdd o Chrysoswallt. Felly dyma oedd y dre agosa a'r ysbyty agosa. Felly ges i fy ngeni yma a geth fy nhed i eni yma. Geth fy mam ei geni yn y Trallwm. Felly petawn ni eisiau chwarae pêl-droed i Gymru, dim ond oherwydd bod mam di geni yn y Trallwm bysa ni'n cael wneud. Pryd cyrraedd oedd gyntad cynta yn Croeso Swart? O fi di'r cyntaf o'r teulu i fyw yma yn llawn amser, ond mae Croesoswallt fel tre farchnad, ffermwyr oedd fy nhad, fy nhaid ar y 2 ochr, felly byddai Croesoswallt wedi bod y dre farchnad iddyn nhw dod â'i stoc, dod â'i anifeiliaid. Felly mae'r teulu wedi bod yn ardal Chrysoswallt ers canrifoedd, ers 1601 rhywbeth. 1601 rhywbeth? Da ni wedi olrhain yr coeden deulu nôl yn yr ardal yma i'r cyfnod yna, ac mae'n siŵr bod y coeden teulu mynd nôl ymhellach na hynny. Felly, ers mae hanes yn cychwyn, fysa ni'n dychmygu bod y cyndadau wedi bod yma yn yr ardal, a efo Croesoswallt fel y dre leol, ond o ran byw yn Croesoswallt, fi ydy'r cyntaf. Wow. Ond mae teulu fy ngŵr wedi bod, geth fy ngŵr i fagu yn Chrysoswallt, a mae deulu o yn Chrysoswallt ers
ers cenedlaethau cyn hynny. Amser hir iawn. Ydy amser hir iawn, mae jyst yn teimlo fel adre. Lori, mae gen i cwestiwn dwi'n meddwl diddorol. Wyt ti'n di ystyried di hyn yn Gymraes neu Saesnes a pham? Cwestiwn hawdd i ateb, dwi'n ystyried fy hyn yn Gymraes. Dwi'n falch iawn bod fi wedi cael fy ngeni yn Chrysoswallt, sydd yn Lloegr, yn ddaearyddol, ond dwi'n yn teimlo, does gen i ddim teimladau fel tuag at bod yn Saesnes. Dwi rioed i ystyried fy hyn yn Saesnes, yn ddaearyddol, mae fy mam geni a lle dwi'n byw ar hyn o bryd yn Lloegr. Felly na, Cymraes o Chrysoswallt ydw i. A dwi'n meddwl falle bod hynny oherwydd bod fy rhieni siarad Cymraeg, oeddwn i siarad Cymraeg adre, oeddwn i'n mynd i'r Eisteddfod bob blwyddyn, oeddwn i'n gwylio S4C, oedd y diwylliant ges i magu ynddi yn un Gymreig. Felly, doedd na, bod na dylanwadau Saesnig, oedden yn dylanwadau Eingl Americanaidd yn hytrach na Saesneg yn benodol. Felly, ie, Cymraes o Chrysoswallt ydw i. Lori, fedri di ddwy wythau am cefndir yma? Wrth gwrs. Da ni tu allan i bwyty ar hyn o bryd, ond yn wreiddiol dyma o'i safle cyntaf ysgol Chrysoswallt, Oswestry School. Gafodd ei sefydlu yn 1417 gan gŵr yr enw Dafydd Ap Ieuan, oedd yn o'r enw, da ni gallu deall bod o'n siaradwr Cymraeg, ac oedd o'n gyfaill i Owain Glyndŵr. Oedd o hefyd yn galw ei hun yn David Holbach, ac mae'r ysgol Chrysoswallt dal i fynd hyd heddiw. Maen nhw yn cynnig tygau a lefel A iaith Gymraeg yna, so mae'n neis gweld bod y Gymraeg yn parhau o fewn addysg Chrysoswallt. Nori, felly y wnes ti fagu yn siarad Cymraeg efforth deulu, mam yn dad? Oedd mam a dad yn siarad Cymraeg, a Cymraeg oedden ni'n siarad adre. Ges i magu ddim yn sylweddoli bod hynny'n peth anarferol. Doedd nain ddim yn siarad Cymraeg, felly oedd o'n wyrth bod dad yn siarad Cymraeg, ond yn y dyddiau yna ar ffarm, oedd na morwyn ac oedd y forwyn yn siarad Cymraeg. So, ges i fy magu fi, brawd a chwaer, mam a dad yn siarad Cymraeg, y teulu estynedig i gyd yn siarad Cymraeg. Ond dwi'n cofio sylweddoli ar ryw oed bod ddim pawb yn siarad Cymraeg, a bod na iaith arall yn bodoli, sef Saesneg. Ac oedd hynna'n dipyn o agoriad llygad. Dwi'n yn cofio neb yn dysgu Saesneg i ni. Mae Saesneg jyst o'n hamgylch ni yn bob man, enwedig mewn ardal fel Mar y Ffin. A nes i hefyd sylweddoli, ac o'n i methu deall hyn, bod rhai bobl yn deall Cymraeg, ond ddim yn siarad Cymraeg. Oedd hynna'n rhywbeth o'n i methu deall hynny, bod rhywun yn gallu deall be oeddech chi'n deud yn y Gymraeg, ond yn ateb chi'n Saesneg. Ond o'n i'n ffodus iawn bod fi wedi cael y magu mewn teulu cyfrwng Cymraeg. Se da ni dron, Nori? Da ni wedi dod fyny i olion Castell Chrysoswallt. So dyma lle oedd y castell yn y canol oesoedd. Mi oedd hi'n gastell oedd y Cymru a'r Saeson yn brwydro fo'i gilydd i meddiannu ac ailfeddiannu. Ond ar i'r castell gael ei dinistrio yn y rhyfel cartre Lloegr adeg Oliver Cromwell. Felly, does na ddim llawer ar ôl. Ond dyma oedd safle y castell. Felly, un o'r safleoedd hynna yn Chrysoswallt. A mae gen ni dal fel y Bailey, fel Street y Bailey, da ni wedi cerdded fyny cyrraedd yma. Da ni wedi dringo fyny y mwnt i cyrraedd y copa yma. So mae yna olion, ond dio ddim beth ych chi'n dychmygu fel castell nodweddiadol. Dim byd. Dim byd. Chi'n gwybod faint o bobl Cymraeg sy'n byw yn Chrysoswallt? Yn anffodus, does na ddim ystadegau, does na ddim cofnodion swyddogol. Oherwydd dydy'r cyfrifiad, tu allan i Gymru, diom yn gofyn am yr iaith Gymraeg. Yn Lloegr, be mae'n gofyn ydy, what is your main language? Is English your main language? Neu rhywbeth fel ddim yn gofyn. A mae gen ti sefyllfa lle, nes i ticio,
yeah. a sgwennu Welsh. Ond fydd na lot o Cymru Cymraeg, iaith gyntaf rhugl, fydd yn meddwl, na, dwi'n mynd siarad Cymraeg digon aml, neu di'n Cymraeg i ddim digon da, a wedi ticio Saesneg. Felly dwi'n meddwl, mae na achos i ddadle dyle'r cyfrifiad bod yn gofyn trwy wledydd Prydain am gallu ieithyddol ym mhob iaith. Yn hytrach na just gofyn what is your main language, achos mae bobl dwyieithog, tairieithog, wel wrach bod main language nhw yn amrywio ddydd i ddydd. Felly mae eisiau gofyn pa ieithoedd mae rhywun yn siarad ac i ba lefel falle. Felly am y rheswm yna, does na ddim ystadegau. Dwi'n meddwl bod S4C wedi gofyn yn y 90au, wedi edrych ar eu cofnodion nhw, a mi oedd na 100,000 o bobl tu allan i Gymru yn Lloegr yn gwylio S4C. A'r rhan fwyaf yn nhw yn yr ardal yma ac yn dinasoedd mawrion fel Lerpwl a Llundain. Felly mae yna lleiafrif fawr o siaradwyr Cymraeg, ond does neb yn gwybod faint. Dwi'n nabod lot o siaradwyr Cymraeg, ond dwi'n nabod bob un. Mae yna bobl sy'n dod i siop ac yn prynu llyfrau, nofelau newydd Cymraeg ac yn byw yn Chrysoswallt, a dwi'n nabod nhw, a dwi wrth y modd yn dod i nabod nhw, ond mae'n dangos bod yna pocedi bech o Gymru Cymraeg yn y dre ac yn yr ardal gyfagos, ond does na ddim ystadegau neu ddim un peth yn tynnu pawb at ei gilydd fel petai. Ti'n meddwl tua mwy na 500? Sa'n i licio meddwl, beth sy'n anodd ydy fi di'r person mwyaf bias a ti'n gofyn i Chrysoswallt. So dwi'n mynd i bod eisiau dweud bod na, 10% er enghraifft. Ond dwi'n mynd gwybod ydw i'n gywir neu ddim. Achos ti hefyd yn gael bobl yn dweud, does na ddim llawer o Gymru yma, achos falle bod nhw ddim yn gweld. Dyma falle yn siop Cwlwm, da ni yn gael y cysylltiad efo'r nifer fwyaf o Gymru Cymraeg. Achos da ni'n trio bod yn siop Gymraeg ac yn ganolfan i Gymru Cymraeg a dysgwyr Cymraeg. Felly, da ni'n gael cysylltiad efo lot fwy o siaradwyr Cymraeg na rhywun sydd ddim yn gweithio mewn siop lyfrau Cymraeg wrach. Felly, sa'n ni rili ddim isio dyfalu, ond sa'n ni isio meddwl bod na fwy. Rhywbeth tebyg, dwi'n cymharu Chrysoswallt yn aml i rywle fel y Wyddgrug, a se ti'n tynnu ffwrdd yr ysgolion Cymraeg a'r arwyddion dwyieithog. Dwi'n meddwl bod Chrysoswallt a'r Wyddgrug yn ddwy dre reit debyg. A dwi'n yn siŵr faint ydy'r ffigurau yn yr Wyddgrug. So dyna'r math o awyrgylch dwyieithog sydd gen ti yn Chrysoswallt. Rhywbeth tebyg i'r Wyddgrug, heb ysgol Maes Garmon a Glanrafon, a heb arwyddion dwyieithog. Efallai, rhaid i ti gael prosiect mwyn dod o hyd o siaradwyr Gymraeg yn Chroesoswallt. Dwi'n meddwl sef yn prosiect fwy chdi rhywun, a dwi'n meddwl sef Comisiynydd y Gymraeg mewn sefyllfa da i wneud, ond dwi'n siŵr ydy i maes gorchwil y Comisiynydd, ydyn nhw'n Comisiynydd y Gymraeg neu Comisiynydd y Gymraeg yng Nghymru, dwi'n siŵr, achos da ni wedi gael trafferthion yn y gorffennol pell o gwrthod anfon bach o dynau iaith gwaith y tu allan i Gymru. Mae hynna di newid rwan, a mae'r Comisiynydd newydd hefo lot o ewyllus da o ran Cymru Cymraeg dros y ffin. Ond sa'n ni'n licio meddwl bod y swyddfa yna sy'n y sefyllfa gorau i pwyso ar y bobl sy'n neud y cyfrifiad, a hefyd creu rhyw ystadegau swyddogol fel bod ni'n gallu dweud, reit, dyma faint o siaradwyr Cymraeg sydd yn Lloegr, a dyma faint o siaradwyr Cymraeg sydd yn Chrysoswallt. Da chi bobl Cymraeg yn Chroesoswallt i gyd yn ymgaslu yn rheolaeth? Mae gen ti gwahanol grwpiau sy'n cyfarfod yn rheolaeth. Mae gen ti'r Clwb Cymraeg sy'n cyfarfod bob mis, a mae hwnna wedi datblygu o'r adeg pan oedd na aelwyd yr Urdd yn Chrysoswallt, a maen nhw'n trefnu'n ysweithiau cymdeithasol. Mae gen ti y ddau gapel, da ni di ymweld â nhw, mae gen ti cynulleidfa'r capel sy'n cyfarfod dwi'n meddwl bod nhw bob dy Sul, ond o leia unwaith neu dwywaith y mis. Mae gen ti'r Cylch Ti a Fi, lle da ni fod teuluoedd ifanc yn ymgasglu, a mae gen ti y siop siarad a'r sesiwn dysgwyr yn y llyfrgell, lle mae dysgwyr a siaradwyr Cymraeg yn ymgasglu. Ond na, does gen ti ddim un peth fel canolbwynt i pob un sy'n siarad Cymraeg. Da ni wedi gael trafodaethau cyn rwan efo'r Cyngor Dre am y posibilrwydd o cynnal rhyw fath o wyl Gymraeg, achos mae yna wyl bogareg yma yn y parc bob mis Awst, dwi'n meddwl rwan.
da ni yn, achos mae'r clerc y dre yn siaradwr Cymraeg, yn Gymro Cymraeg, felly mae gennym ni eto lot o ewyllys da a lot o awydd i ddathlu'r dwyieithrwydd a Cymreicdod sydd yma. A falle bydde hynny'n gyfle. Neu mae Steddfod Powys wedi ymweld â croesoswallt, a mi o'na pwyllgor a lot o drefnu nôl yn 2016, ond dydy un peth falle ddim yn mynd i cynnwys pawb. O'n i bai bod tîm Pêl-droed Cymru yn dod yma, dwi'n gwybod, falle sy'n Tîm genedlaethol? Ie. Mae Lloegr fydd yn chwarae cyn bo hir. Mae rhyw hanner, pan mae gen ti'r Pêl-droed, Cymru Lloegr, neu pan mae gen ti rygbi y chwe gled. Mae hanner yn gwisgo gwyn, hanner yn gwisgo coch yma, sy'n ni'n dweud. A bod ni dros y ffin, mae hynna'n rhywbeth reit arwyddocaol, dwi'n meddwl. So ddim gymaint o ran yr iaith, ond o ran pa gwlad maen nhw'n cefnogi yn y Pêl-droed neu rygbi, mae yna lot o cefnogwyr Cymru yma, oes. Da iawn. Lori, fedri di dwy rhywbeth am cyffredin'r yma, Lori? Wrth gwrs, da ni tu allan i Capel Horeb rwan, so'r capel arall ynghyd â Capel Seion lle oedd ni o blaen, lle maen nhw'n cyfarfod yn undebol. A mae Capel Horeb hefyd yn lleoliad i'r cylch ti a fi yn Croesoswallt. So bob bore dydd Iau, mae yna teuluoedd ifanc yn dod yma i chwarae a dysgu trwy'r Gymraeg. Bellach, wyt ti'n siarad Cymraeg y bob dydd yn Croesoswallt, efo teulu a chi ffeithiol hefyd? Ynddo, dwi'n siarad Cymraeg bob dydd, ac yn Croesoswallt ac mae'r plant yn mynd i'r ysgol y Llanrhiad, so ar ddeall yr ysgol hefyd. Mae fi a'r plant yn siarad Cymraeg, mae Dylan y Gŵr, mae o'n deall Cymraeg, ond geth o ddim y cyfle i gael addysg Cymraeg. Oedd o'n tyfu fyny yn Croesoswallt yn y 70au, a doedd o ddim yn opsiwn manteisio ar addysg Cymraeg yn yr adeg yna. Mae'r plant yn ffodus bod nhw'n cael manteisio ar addysg Gymraeg ym Mhywys erbyn hyn. Da ni wedi cael trafferthion yn ddiweddar, gael lle i'r mab yn yr ysgol Gymraeg lleol, ond da ni'n falch iawn i ddweud bod ni wedi llwyddo, a mi fydd y mab a'r merch yn mynychu ysgol Llanrhiad ym mis Medi. Felly mae Dylan yn deall Cymraeg, eith o i'r ysgol Sul yng Nghapel Horeb, a os fi siarad Cymraeg iddo fo, mae'n ateb fi yn Saesneg, ac mae'n hawdd iawn wedyn troi'r Saesneg i ateb nôl. Felly bod ni'n trio siarad Cymraeg, da ni yn siarad rhyw cymysgedd efo'n gilydd, fi a'r gŵr, a mae'r plant yn siarad, mae o'n siarad Cymraeg i'r plant, a mae nhw'n ateb yn Saesneg, a da ni'n trio annog nhw i siarad Cymraeg i dad, ond mae nhw wedi deall bod Saesneg dad yn gryfach na'i Gymraeg o. Ond mae o'n teimlo, mae o'n magu ddau o Gymru bech. Felly bod o'i hun ddim yn siarad Cymraeg yn hollol rhugl, bod o'n well na mae o'n meddwl, mae blant o, ar genhedlaeth nesaf, mae nhw'n siarad Cymraeg yn rhugl. Da iawn. Rhaid i ti dysgu iaith y Gymraeg i di gŵr. Bob tro! Mae yna dyletswydd arna i siarad fwy o Gymraeg iddo fo, oes. Rhyw arfer da chi'n cael mewn iddo fo ydy siarad Cymraeg neu siarad Saesneg. Os da chi unwaith da chi siarad un iaith efo rhywun, mae'n anodd newid i iaith arall dwi'n ffindio wedyn. Mae yna rhai bobl o'n i'n yr ysgol efo, da ni ddwy yn siarad Cymraeg, ond da chi wedi arfer siarad Saesneg efo'ch gilydd. A mae'n anodd, ond ti'n iawn, dwi angen y fwy o ymdrech i gael y gŵr i siarad Cymraeg. Dwi'n cytuno. Achos i mi, does dim diben dysgu iaith heb ei siarad yn aml. Felly, fel dysgwr Cymraeg, dwi'n meddwl mae'n holl bwysig siarad Cymraeg bob dydd. Mwy o ymarfer. Ti'n iawn, a trwy ymarfer, mae'r hyder yn dod. Yn union. Diffyg hyder sy'n gen Dylan, a lot o, dwi'n clywed hyn gan lot o'n cwsmeriad ni'n y siop, lot o gyfeillion yn y dre yma, my Welsh isn't good enough. A'r diffyg hyder, a diffyg ymwybyddiaeth bod unrhyw Gymraeg yn ddigon dda. A John Boyce os di rwy'n yn defnyddio geiriau Saesneg wrth siarad Cymraeg, just roed cynnig arni sy'n bwysig. So dwi'n meddwl mae hynna'n wir iawn. Yn union, Mae problem hon yn union problem yn Chymru hefyd. Wnes i cwestiwn ar y stryd i bobl ifanc a dan nhw siarad Cymraeg neu beidio.
Ond Bonnie Bob yn ateb yn Saesneg yn lle yn Gymraeg. Dwi'n meddwl bod y sefyllfa wedi gwella yn yr ardal yma. Pan ar ni cychwyn y siop yn 2010, oedden ni'n gael bobl yn dweud, oh, what's the point, everyone speaking English anyway. Mae'r agwedd yna di newid, lle da ni'n gael bobl rwan yn dweud, oh, I wish I could learn Welsh, I wish I could speak Welsh, I wish I knew more Welsh. A mae'r agwedd di newid yn fwy positif yn yr ardal yma yn enwedig. A dwi'n meddwl beth ar y newid lot o hynny ydy Cymru'n cyrraedd yr Euros yn 2016, a ddari hynny wneud y Gymraeg yn cool eto. Os oedd y tîm pêl-droed efo diolch ar ei tops y pethau. O, ie. So dwi'n meddwl bod hynna di newid... Yma o hyd. Ie. A dwi'n meddwl bod hynna, mae hynna di wneud y Gymraeg yn peth positif eto. A dwi'n meddwl bod hynna bwysig mewn ardal ar y ffin. Os da chi gorfodi bobl i wneud rhywbeth, maen nhw'n troi yn erbyn. A dwi'n meddwl hanesyddol, wrach bod rhywun yn cael ei gorfodi i siarad Cymraeg yn yr ysgol yr enghraifft, a wedyn di troi yn erbyn. Ond dwi'n meddwl bod beth ar y tîm pêl-droed wneud, a beth maen nhw'n parhau wneud, di wneud y Gymraeg yn rhywbeth o bobl isio bod yn rhan ohono fo. A mae hynna'n holl bwysig, dwi'n meddwl. Ie. Lori, da ni ar y street, Bailey Street, lle mae siop cwmlw wedi lleoli. Gai ofyn i ti dwy wybeth am hanes Bailey Street? So yn hanesyddol, Bailey Street oedd un o'r strydoedd siopa traddodiadol y dre, na pan bod ni fawr falch pan ddaren ni ffeindio siop wag yma ar Bailey Street. Un pen i'r street, mae gennych chi y prif dre os da chi eisiau, mae'r eglwys a pethau lawr i'r cyfeiriad yna, ac i'r cyfeiriad arall mae gennych chi'r farchnad a'r castell. A Castell Mwnta Bailey oedd hi, a felly dyma oedd rhan o'r Bailey yn arwain i fyny at y castell. A mi oedd y farchnad fel mae heddiw ar gwlod y mwnt yna. Felly'n hanesyddol, dyma oedd prif lleol bobl yn dod i siopan y canol oesoedd. Oedd o'n gael ei gymharu i Cheapside yn Llundain. So mae'n teimlo'n addas iawn bod ni wedi ffeindio siop weg yma. A mewn hanes mwy diweddar, oedd hon yn rhan, y stryd yma'n rhan o'r A483, y brif ffordd sy'n mynd o Fanceinion i Abertawe. Mae yna ffordd osgoi rwan o amgylch Croesoswallt, ond rhyw 10 mlynedd ar 20 yn ôl, fydde hon yn brif ffordd, fydde'r loris, fydde pob peth yn mynd, os oedden nhw'n mynd o Fanceinion i Abertawe, fydden nhw'n mynd ar y stryd yma ac yn troi ar top y stryd. O Abertawe i Fanceinion. Oedd hon yn rhan o'r brif ffordd yna. Mae'n osgoi y dre rwan, ond mae wir yn anodd credu, achos maen nhw wedi gwneud hi'n, does na ddim traffic ar y stryd yma rwan, so mae'n deimlad neis hamddenol, diogel i gerddwyr, so mae'n anodd credu bod, yn yn oes i, mi oedd hi'n brif ffordd. Lori, felly, fyddi di'n gwethu siop cwmw a symud i Gymru i'n dwynod. Wel, cwestiwn diddorol, a cwestiwn do'n i heb ystyried o'r blaen. Ti'n teimlo fel Gymraeg, felly mae'n well i ti symud i Gymru. Wel, dim yn teimlo bod ni tu allan i Gymru. Dwi'n meddwl dyna'r peth, mae'r teimlad sydd yn Croesoswallt yn teimlad dwyieithog. A mae yna lot o bobl mwy aeddfed yn ymddeol i Croesoswallt o Gymru. Dwi'n meddwl bod y gwasanaethau yn fwy hygyrch yma iddyn nhw o pethau. Pan ar ni prynu'r tu lle da ni'n byw rwan yn Croesoswallt, o fi a gŵr yn dweud, da ni'n misio symud eto. Da ni mor hapus lle da ni. Felly, dwi'n meddwl fyddai'n symud i Gymru. Os ydy'r ffin yn newid a bod Croesoswallt yn dod rhan o Gymru, mae hynny'n wahanol sefyllfa wrth gwrs. Ond o ran dyfodol y siop, dwi wir ddim yn gwybod. Dwi wedi bod rhedeg y siop ers 4 mlynedd ar 10. Dwi'n teimlo bod yna leia hynna dal yna. Dwi wedi colli mam, y partner yn y busnes, llynedd. A da ni'n cario ymlaen efo'r siop yn y ffordd o fi a mam yn rhedeg y siop. Felly dwi heb di meddwl am y genhedlaeth nesaf. Mae gennau blant, wrach fod gen nhw diddordeb un diwrnod mewn Cymru drosodd. Ond dwi ddim yn gwybod ydy'r ateb i dyfodol y siop. Ond dwi'n hapus yn Croesoswallt ydy'r ateb i symud i Gymru.
okay. At happy to. Yeah. Rồi, ydy siop cwlwm yn cynnig cyrsiau Cymraeg hefyd. Den ni ddim yn cynnig cyrsiau Cymraeg ffurfiol neu swyddogol, ond den ni yn cynnig rhywbeth o'r enw siop siarad, sy'n sesiwn unwaith y mis ar y trydydd dy Mercher, lle mae siaradwyr Cymraeg a dysgwyr Cymraeg a darpar ddysgwyr hefyd yn dod atyn ni i gael cyfle i ymarfer. Rhai yn dod i glywed y Gymraeg, rhai yn dod i ymarfer y Gymraeg, a rhai yn dod i rhannu siaradwyr iaith gyntaf yn rhannu eu sgiliau nhw. Felly mae o'n anffurfiol iawn, ond mae o'n rhoi cyfle i bobl sy'n neud falle cwrs ar-lein, fel Duolingo neu Say Something in Welsh, i gyfarfod â siaradwyr Cymraeg eraill. A mae'r llyfrgell hefyd yn Chrysoswallt yn cynnig rhywbeth tebyg ar bore dydd Gwener bob wythnos. Felly ar hyn o bryd, does dim cyrsiau ffurfiol yn y dre. Mae yna cyrsiau ffurfiol yn ardal Llanrhaeadr a Llanfyllin, ond yn Chrysoswallt ei hun, dim ond y cyfleoedd anffurfiol yma sy. Ond o be dwi'n deall gan y bobl sy'n mynychu, mae angen y cyfle anffurfiol hefyd yn ogystal â'r cyrsiau ffurfiol. Ie, da iawn. Oes gennych chi llawer o ffurfiwr? Mae'n amrywio o fis i fis. Mae gennym ni tua 15 yn dod bob tro, falle 7 yn y pnawn, 8 yn y mi nos, 10 yn y pnawn, 5 yn y mi nos, rhywbeth fel yna. Ond mae bobl yn teithio o bell. Mae gennym ni un myfyriwr sy'n dod o Melton Mowbray, wrth ymyl Nottingham. Mis diwetha, doth rhywun sy'n byw ym Patagonia a sy'n ymweld. Patagonia? Ac oedd y profiad o siarad efo hi, hefo acen gwahanol, ac hefo cefndir gwahanol. Oedd o'n ffantastig, oedd o'n fraint cael cyfarfod â hi a siarad Cymraeg efo hi, a helpu hi mewn ffordd bech iawn. Da iawn. Croeso i Llyfrgell Chrysoswallt. Dyma grŵp sgwrsio sy'n cael ei cynnal bore dydd Gwener bob wythnos. Gai ofyn i chi o le ydych chi'n dod rydyn radio? Hayden dwi'n byw yn Amwythig, ond yn radio dwi'n byw yn Llansilin, 6 milltir o Chrysoswallt. Is i ysgol Llansilin yn cyntaf, ac i capel Cymraeg, Bethodistiaid, ac fy nhad yn siarad Cymraeg, ond yn y ysgol ddim dysgu Cymraeg. Bore da, Jill Dewey. Dwi'n dod o Ynys Manon, ond rwan dwi'n byw in Westfalen, ger Croesoswallt. Dwi'n byw yn Croesoswallt. Gillian Dewey, dwi'n byw in Croesoswallt. Dwi'n dod o Gaer on radio. Eirian a dwi'n byw yn Croesoswallt. Neil Dewey, dwi'n byw yn Croesoswallt. Dwi'n dod o Croesoswallt yn radio. Roedd fy nain yn dod o Glyncairiog yn Cymru. Roedd hi'n siarad Cymraeg, ond mae fy mam ddim yn siarad Cymraeg. Dwi eisiau dysgu a siarad Cymraeg. Dwi'n dysgu Cymraeg blwyddyn. Ein blwyddyn. Newydd cochwyd. Mae'r sesiwn yma yn gyfle gwych i siarad Cymraeg, a mae'r siop siarad yn ni'n cynnal y siop cwlwm bob mis yn gyfle i siarad Cymraeg. Mae yna cyfleoedd eraill fel os di rhywun eisiau mynd i'r capel, mae yna capeli Cymraeg, mae'r clwb Cymraeg yn cyfarfod bob mis, a mae'r Celti a fi yn cyfarfod i teuluoedd ifanc. Felly mae yna gyfleoedd, ond dwi'n meddwl sy'n ni gyd yn hoffi fwy o gyfleoedd, falle. Ac wrach bod yna llai o gyfleoedd nag sydd yng Nghymru oherwydd bod yna'r un
menter iaith swyddogol ar gyfer crysoswallt, er bod menter Maldwyn yn gefnogol iawn. Felly, da ni ffodus bod y llyfrgell, a mae'r llyfrgell yma'n rhan o gyngor Sir Amwysig, da ni ffodus bod nhw wedi gweld rheswm a pwysigrwydd cynnig y cyfle pwysig yma i siaradwyr yn y dre, dwi'n meddwl. Dwi'n dysgu Cymraeg in Wrexham. Oedd fy nhad Cymro. Dwi eisiau siarad iaith o. Wedi penderfynu dysgu'r iaith flwyddyn diwetha. Ond dwi wedi astudio'r iaith yn yr ysgol. Mynyddodd yn ôl. Yn ôl. Dwi dysgu am ffonio gyda Duolingo. Wel, pan o'n i'n byw yn Llansilin, es I capel Cymraeg, ond dwi ddim yn deall fregaeth Cymraeg, ond dwi'n licio da iawn yn canu emyn Cymraeg, ac dwi wedi cofio rhai o emyn, a dwi'n licio canu efo gwrando ar y radio nos Sul, ac dwi'n licio siawns, cyfle I gael sgwrs efo rhywun sy'n siarad Cymraeg. So dwi dod yma